Me saime päris kiirelt aru, et meie ambitsioon on suurem kuivõrd Eesti, sest vastasel juhul Eestis seda kõike tehes oleks pidanud igat eestlast 2 korda päevas rentima. aastate Eesti ärimehed vaatasid Eesti kaarti, vaatasid et lähed vasakule on vesi, lähed põhja on vesi, paremal on ka Peipsi on vesi ja järelikult laieneme Lätti. Terve aasta tegime väga palju tööd ja saime lõpuks nagu kõik uued lepingud uue pangaga asukohariigis nimega Läti. Me otsustasime, et kuna me saime äri hästi käima Tallinnas, siis järgmisena võtame sarnased linnad, et seal on kõige suurem tõenäosus õnnestuda. Et esimesed linnad nagu Riia ja Vilnius ja nii edasi me saime päris edukalt käima, aga mingi hetk me saime aru, et tegelikult on olemas veel palju paremaid turge. Me esialgu arvasime, et me läheme hästi palju ja loogiliselt geograafilist rada pidi. Aga pärast seda saime oma kogemuse, et igale uuele turule sisenemise valu ja töö on küllaki sarnane, aga see turu suurus on väga erinev. Et sama palju meil läks aega Ameerika turule sisenemiseks, kus me tegime siis ühes päevas identimisi juba 5 korda rohkem kui kogu Baltikumi panganduse kuumaht. Ja kui sa paned hästi tehtud tarkvara internetti, siis vahet ei ole, kas seda kasutatakse Keilast või Riiast või Helsingist või Mosambiigist. Me tegime põhjalikuma uuringu ja siis leidsime, et tegelikult hoopis Aafrikas on meie ärile kõige parem potentsiaal. Lõuna-Aafrika Markus läks esimest korda sinna siis, kui Johannesburg oli meil number 1 linn juba sõitude mahult. Et ta oli möödas kõikidest Euroopa linnadest ja sama juhtus meil Keenias ja Nigeerias, nii et me palkasime inimesed videokõnedega, saatsime neile natukene raha ja andsime neile sellise playbooki või juhendi, töövihiku mõnes mõttes, et kuidas teenust käivitada ja need inimesed, kes suutsid seda käivitada, nendele andsime raha juurde. See raha, millega me mõnda linna käivitasime, oli võrreldav näiteks lennupileti hinnaga edasi-tagasi. Ehk tegelikult, kui meil oli raha vähe, siis oligi otsustamise koht, et kas me lendame ise sinna, vaatame, mis seal toimub või saadame raha ja proovime hea inimese leida, kes nagu katsetame, kas õnnestub või mitte ja päris mitmed linnad õnnestusid. Päris mitmed muidugi ka ei õnnestunud, siis tuli seal linnas inimesi välja vahetada ja uuesti proovida. Kui sa vaatad tänast Eesti ettevõtjat, siis eriti kui ta tegutseb tehnoloogia valdkonnas, siis ta pigem vaatab gloobust. Et kas me võtame enne nagu Euroopa turu või lähme kohe Ameerikasse või miks me ei võiks oma mobiilimängu Jaapanis pakkuda, kui seal on palju mobiiliga mängivaid inimesi? Ma ei ole kordagi tundnud sellist tunnet, et on mingisugune riik või sihtturg, kuhu ma tegelikult ei võiks minna. Tihti öeldaksegi, et mine otse kõige suuremale turule ja hakka kohe seal ehitama. Tihtipeale me esimese hooga ei mõtle, kui suur see turg on, mis on nende suurte arvude taga. Aga siis, kui minna selle maailma järele, siis on hästi võimas näha. Meie seadmed on üle 60 erinevas linnas, vist 43 erinevas riigis, Ameerikas, Euroopas, Uus-Meremaal, Austraalias, Indias, Dubais, natuke Lõuna-Afrikas, Tšiilis. Kui sa lähed Eestist välja ettevõtjana, siis ma arvan, meil on väga hea positsioon. Et Eestit tegelikult tunnustatakse maailmas kui startup riiki, kui tarku kaasamõtlejaid ja uudsete lahenduste loojaid, et meil on tegelikult kõik uksed valla. Juba väiksena ma unistasin sellest, kuidas saada suureks. Ent suureks saades suureks kasvada ma unustasin.